Гиви Миқаа диит Очамчыра араион Кәтол ақыҭан, аҵара иҵон Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы. Уи ашьҭахь дҭалеит Қарҭтәи аполитехникатә институт аенергетика афакультет. Реиҳау аҵара далгеит анџьныр-афымцамеханик изанааҭ ала, анаҩс иҵара иациҵеит аспирантура аҟны. Аиубилиар имшира идырныҳәаларц ауниверситет аҟны еизеит иҩызцәа, аус ицызуаз, иара убас иҭынхацәа. Гиви Платонович дуаҩы лашоуп. Насыԥ бзиа иман ҳәа исыԥхьаӡоит. Аинститут даналга, мышьҭабзиала СПТ иашә дхыҵын, убри анахыс қәҿиарала иԥсҭазаара зегьы амҩа дасицон. Гиви Платонович фысықәса ирзынаԥшуа СПТ аус иуит. Аус ахьиуаз раԥхьа инапы злаикыз аҿы иҟоуп аҭыԥ еицызмоу амаҭәашьарқәа ҳәа изотоп ирыхьӡуп. Абарҭ реилыргараҿы аус иуан. Гиви Миқаа аус иухьан Аҟәатәи афизика-техникатә институт алабораториақәа рҿы атехник еиҳабыс, анаҩс анџьнырс. Аамҭак азы аус иуан Аҟәатәи аиндустриалтә техникум аҟны. Иԥсҭазаара акыр шықәса азикит Аԥсны афымцамч аҿиара. Аиԥылараҿы иаԥхьан ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа иҟаиҵаз адныҳәалара. Аҵарауаҩ изааигәаз иҩызцәа, аҵара ицызҵоз еизаз ирзеиҭарҳәон иқәыԥшра иадҳәалаз ахҭысқәа. Гиви Платон-иԥа ҳаибадыруеит, игәаҵәоит, Тамшь ашкол ҳаицалгеит. Убри аҟынтәи акык-ҩбак егьырахь иусура, иҵарауаҩра уажәы ижәдыруеит. Уахь дасалалоит сҭаҳагьыргьы, аха аҵара аниҵоз инаркны, Тамшьтәи абжьаратә школ ҳаицалгеит. Гиви Платон-иԥа дыбзиахазар, даара иџьоушьартә иҟоуп, Урыстәыла автор дазыруиааит зегь аҭамыз аԥсуа ҭаацәара. Аиубилиар идныҳәаларц иааит Урыстәылантәи иколлегацәа, иҩызцәа. Дара гәык-ԥсыкала идырныҳәалеит имшира. Моим очень большим другом стал Гиви Платонович Микаа, нынешний юбиляр. И когда я узнал, что сегодня у него вот этот юбилей, естественно, я не мог не прийти сюда, чтобы поздравить. Вот некоторые люди и в 30 лет старички и старушки. А вот наш юбиляр Гиви Платонович, как юноша, но это человек, который всегда у меня вызывал глубокое уважение. Вот это настоящий абхаз. Гиви Миқаа иԥышәеи абзоураны Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иаартын акафедра ҿыц афымцеи асистемеи. Уаҟа иазыҟарҵоит атәыла афымца аусхкаҿы иуадаҩу аҳасабтәқәа рыӡбара зылшо ҳаамҭазтәи аспециалистцәа. Ари акафедраҿы иахьа уажәраанӡагьы аус иуеит Гиви Миқаа. Аманда Ԥуниаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.